Ere AB Big Daddy, one of Shege Nation. Ere abu, Yawajo, Yawa see Italy, eh? If I get to Italy, I will take train to Germany. Ah, oh, that guy still as well. Oh, Ere Big Daddy. Ah, no, Yawajo. Baby. Ah, ah, baby. La, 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 don't baby me, ah, baby me. I don't understand. Ere AB Big Daddy, one of Shege Nation. Uma. Yeah, are you? Ere abu. Yes, uma baku kone. Hey, Germany, now I'm going to Germany. Boy, why join Nigeria? Near over Nigeria, you go do what you want to do in this country, Nigeria, Edo State. 30th November, yeah, we Besako, Yiku, village. Why join? Why are you present me? Me, Germany. We are talking about Germany rice. Yet I can't take you to Germany. Ticket, you say, ticket is now. There's no money for ticket. That because say na big, big daddy, na make me wan go. Big, big daddy. Raguna. Well, wait, 7th of December. Our way, we Germany. So I'm going to Germany. If I okay, like Italy now. You got Italy now. Then I'll just take train to Germany. Where I am, where I am here. You know me, I already done. Big, big daddy, one of Shege Nation. Raguna. That boss too good to us o. That boss too good. If not, then go make me wan just go the one dem wan do on the 30th. That man too good. People commit suicide nowadays. Society at large, see all our youth boys, they are all into cultism, no work, nothing, nothing, no employment. Look at our students, they are complaining of heartbreaks too. Heartbreak o. As for me, nobody can break my heart o. Am I mad? Hey, my sister, now person wey just chop belle full, when life don tire, no be boy cause am. Boy break my heart, na me dey broke boy heart. This is some, like, grind down. Something do powder. Hey! Ayé mi tèmi. This one is, Oga, take, no be today o, take, take, take. This cigar, I say na me today cigar, take, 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 take. Funke! You dey talk. Oga, take now. No, you Ayé mi tèmi bá mi. Oga, no be today cigar. Oga, give me money, na talk you dey follow me dey talk. Oga, no be today cigar na. Let me take, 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 take. Apostle, hear of this. Oga, take, take, take. Oga, no be today cigar. Oga, give me my money for this cigar. Oga, take. I say na today cigar, we say take, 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 take. Oga, give me my money. Oga, take. No be today. I say na today cigar, we say take. Oga, give me my money. Give me money for cigar. I say I wan buy cigar. Say me give you today cigar. You don dey give me this. What? Apostle, we hear of this. I will test you. Make I call him Ozege, na where you fit send me anything. I tire. Person go dey drink so so garri garri. This one don tire me. Person go finish work. Hey, my guy. Imozege. How far? Oh, I hear say you, a Europe, a Europe, a Europe, a Europe. Funke! Abeg na, abeg. If na anything, if na 2 euro, I go manage am. Funke! If na 2 euro, abeg. Ko bene de ya gbèsè, mẹ rí báyìí. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. You never chop since morning. Funke! For Jesus. But no, don't come to Europe, oh, you will suffer. Suffer bungbe ni wa. Funke! If I can come at me. Ọmọ ẹ̀kọ́ náà jẹ́ yàgbèsè sí mi, mẹ́rin báyìí. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. You never chop. Ah, Europe don worse like that. Make I no come. Man no come Europe. Europe no good. Ah, bros, abeg na, Imozege na, even na 2 euro na, o manage am, abeg. Even na just 2, abeg, bros. As I'm talking to you, ima wa ku e gona. Ukparo. Apostle, we hear of this. Ukpare Europe. Ukpare Europe. There's no light. You are suffering here. I will tell Apostle about the things where you want to use your life for. Ah. Ivero. Na so you dey talk. Europe no good, Europe no good, Europe no good. You never chop. Oh God. If I no even get anything now to take chop this garri, abeg. If na just 2 euro na, ma take manage. Na 5 euro, abeg. I just come beg you, Imozege. What? Abeg. Apostle will hear of this. I will test you. What? Ha! Apostle will hear of this. I will test you. Oga, wetin dey sup? Wetin dey happen? I will test you. Kami sir. You expect someone, see you. I did that something wey dey kill me. You expect someone to be anger and happiness, abi? Okay, you want to be anger? You want to be anger? Apostle will hear of this. I have English. I will test you. You are a condemned fool.